Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Бютеу къралыбыздача бизни республикада да парламентаризмни кюнюн белгилей, джигер уруннганлагъа махтау бердиле. Республиканы ара библиотекасында халкъыбызны фахмулу джашы Хубийланы Магометни 95 джыл толгъанына аталып къууанч джыйылыу болду. Зеленчук районда малчылыкъда ишлеген джаш адамланы арасында къой къыркъыудан эришиуле ётдюле. Бюгюн 1 Май байрамгъа бизни къралыбызны кёп джерлеринде къууанч бла тюбейдиле. Черкесск шахарда республиканы правительствосуну юйюню аллында солуу паркга омакъ кийинип адамла келедиле. Алайда бизни корреспондентибиз Джанкёзланы Медина алагъа тюбеп ушакъ этеди. Келигиз, анга бир сёз берейик. Эртден ашхы болсун, республика, эртден ашхы болсун, багъалы къарачай-алан халкъым. Ма бюгюн 1 Майны байрамыды да, барыгъызны да аны бла таза джюрекден алгъышлайма. Аллах саулукъ, узакъ ёмюр берсин барыгъызгъа да. Руслан, тюз айтаса, ма бюгюн 1 Май байрамда уллу мероприятияла да болмагъанлыкъгъа, танг атмайын огъунакъ адамла шахаргъа чыкъгъандыла, кёллери кёлтюрюлюпдю, шахар бек ариу джасалыпды. Алайды да, барына да Аллах саулукъ, эсенлик берсин. Биз а уа Къарачай-Алан халкъ джамагъат бирлешини тамадасын Боташланы Сюлейменни чакъыргъанбыз да, ол байрамны магъанасыны юсюнден бир хапар айтса. Кюн ашхы болсун да, бу байрам а сабийликден эсибизде къалгъан байрамды. Бу байрамгъа «Мир, труд, май» деп алай айтып, сабийликде биз айланып туруучан эк, Совет къралыны заманында. Бу кюнню сакълай эк, къолубузгъа тюрлю-тюрлю омакъ игрушкаланы да алып чыгъып, бундан уллу къууанч кюнюбюз болмай эди ол заманда. Бюгюн да ол джумушда айланнган адамланы кюнлериди. Аллаху Таала къралыбызгъа керти да тынчлыкълы эсенлик берсин. Аллах къууанчдан айырмасын барыбызны да. Амин, Аллах. Хурметли джамагъат, ма ара майданда биз тюбедик Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти Байрамукъланы Фатима бла. Фатима, ма бу джарыкъ байрамда миллетге не зат айтыргъа боллукъсуз? Былай джарыкъ кюнледе бир-бирибизге не тилейбиз? Биринчиге, бюгюн джашауда, бюгюн кюнде, бюгюн болумда эм алгъа мамырлыкъ халкъыбызгъа да, къралыбызгъа да, миллетибизни барына да. Биз сабий заманда 1 Майда биз хаманда да уллу байрамла этип, джыйылып, школда окъугъан заманда школда парадла, хо, парадлагъа чыгъа эдик, бир-бирибизни кёрмегенлерибизге да тюбей эдик, уллу байрам бола эди. А майны артыкъ да бек сюйгеним 3 Май ючюн, халкъыбызны джарыкъ кюню, халкъыбызны багъалы кюню. Ол кюнде миллетибизге артыкъ да бек кёп алгъыш айтыргъа излейме. Ол кюн айтыллыкъ алгъышланы Аллах барын да къабыл этсин. Джазны джарыкъ байрамында бизни бла бюгюн Къарачай-Черкес Республиканы халкъ поэти, драматург, джазыучу, аны регалийлерин айтып бошаргъа мадар джокъду, Мамчуланы Тариелни къызы Дина да барды. Дина миллетине алгъыш сёзюн айтыр деп ышанабыз. Дина, бу байрам кюнде бек эртде болгъанына да къарамайын, адамла орамгъа чыкъгъандыла, байрам эслериндеди, мен ангылагъаннга кёре. Сиз да бек сау болугъуз келгенигизге, миллетге не айтыргъа боллукъсуз? Миллетни эсинде эм бек сакъланнган ай ма бу айды, хычаман айды. Хычаман айны биринде уруннганланы бирикдирген байрам келип тургъанды бизге къонакъгъа. Энтта да ол кесини джолун тас этмей алгъа барады. Адамла бир-бирлерине тюбешедиле, шохлукъну бегитедиле, кеслерини джашауларындан, джетишимлеринден хапар айтадыла. Хычаман айны 3-юсю ол къарачай халкъны джангыдан дуниягъа джаратылгъаныны кюнюдю. Биз джангыдан тууп, ата джуртубузгъа ие богъанбыз. Тарих джуртубузда, Минги тауну этегинде джашайбыз. Бу байрам тюзлюкню байрамыды. Ол себебден бу байрам бютеу дунияны байрамыды. Аллах кёгюбюзню чууакъ этсин, джашауубузну берекетли этсин, джюрегибизге тынчлыкъ, тынгы берсин, илгенмей джашайыкъ, къоркъмай, юркмей алгъа атлайыкъ. Хурметли джамагъат, энтда бир кере сизни ма бу сыйлы байрамла бла алгъышлайма. Аллах не кёчгюнчюлюкча, не къазауатча къыйынлыкъны бир миллетге да кёргюзтмесин, артыкъсыз да бизни къарачай миллетибизге. Руслан, бизни байрамыбызны къыйыры, учу болмасын. Энди бу заманнга да къууанч бла джетейик. Биз айтырча, кёргюзтюрча къууанч хапарларыбыз а кёбден да кёб болсунла. Сау болугъуз, Медина, кели бу заманнга да къууанч бла джетейик. Парламентаризмни кюнюн белгилей, Къарачай-Черкес Республиканы парламентинде анга аталыб байрам этдиле. Уллу джетишимлеге джетгенлени алгъышлаб, грамотала да бердиле. Аны юсюнден Халкечланы Зумрат хапар айтады. Мийик джетишимлери бла атлары белгили, ишлеген ишлерине уллу къыйынларын салгъанла, республиканы миллетлерини айныуна уллу юлюшлерин къошханла бюгюн правительствону кенг залыны сыйлы къонакъларыдыла. Къарачай-Черкес Республиканы тамадасындан, Халкъ Джыйылыуну атындан, Совет Федерацияден бери келгенле сыйлы махтау къагъытла алдыла. Урунууда, халкъ окъууда, республиканы аллында таза къуллукъ этиуде, хар не тюрлю санагъатда да ишлеген джерлеринде юлгюге тыйыншлы болгъанлагъа махтау къагъытла бердиле. Байрамукъланы Аскерни къызы Ижаланы Назифат сабийлеге окъуу-билим бериу бла джашауун байламлы этген махтаулу устазды. Ол 60 джылгъа джууукъну таймаздан бир школда ишлегенди. Урунууну ветераны, Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу устазы, окъуу-билим бериуню айырмасы Назифатха бу джолда тыйыншлы кёрдюле энтда да сый берирге. Бу саугъаны бек уллу магъанасы барды. Бизни къыйыныбызны тас этмей ишлегенибизни эсге алып, ма бусагъатда бере тургъанлары. Ишлегенлеге айтырым ол эди. Бир джырда айтылады: «Барадыла джылла ётюп, барадыла ызла къоюп, джетдирелле сагъыш этген заманнга. Ишинг бла сен айтылсанг, юйдегингден сен къууансанг, ол тюлмюдю толу насып адамгъа?» — деп. Ишигизден къууаныгъыз. Юйюгюз, столугъуз берекетли болсун, арбазыгъыз да сабийледен толсун. Бюгюн саугъалагъа ие болгъанла хар бири да ишлерине толу джюреклери бла берилген адамладыла. Халкечлени Зумрат, Муков Ринат, «Джангылыкъла». Халкъыбызны белгили уланы, джазыучу, джырчы, филология илмуланы кандидаты Хубийланы Яхъяны джашы Магометни республиканы ара библиотекасыны залында 95 джыл толгъан юбилейин аталып, джыйылыу ётдю. Андан бу хапарыбызны беребиз. Совет Союзуну Джазыучуларыны эмда Журналистлерини союзуну члени, джырчы, поэт, Къарачай-Черкес педагогика институтуну доценти, филология илмуланы кандидаты Хубийланы Яхъяны джашы Магомет туугъанлы 95 джыл толгъан юбилей къууанчын республиканы ара библиотекасыны кенг залында этдиле. Магометни назмуларын, хапарларын школлада сабийлеге окъутадыла. Школда да именно ма былай тюшюп къалды. Ма бусагъатда 7-чи, 8-чи классда муну чыгъармачылыкъ джолун, муну чыгъармалары бла таныша турабыз, окъуй турабыз. Эки классда да «Аланны хапарлары» бериледи. Аламат, ма бу джазыучугъа джетсек, ол тынч джазылгъан, бай тили, джумушакъ тили сабийлени бир тюрлю бир этеди. Тынгылагъан этелле, эс бёледиле. Бу юч къарнаш, юч алимле, джазыучула, белгили адамла. Ол джырлагъанларын ишин да тынгылатып, дерслерин этерге кюрешебиз. Сабийле да сюйюп тынгылайдыла, айтсакъ. Хубийланы Магометни джашау джолу тынч болмагъанды. Уллу Ата джурт къазауат бара тургъанлай 14 джыл болгъан джашчыкъ болуп, миллети бла бирге Орта Азия бла Къазахстаннга кёчюргендиле. Анда джашлай кёп къыйынлыкъ кёргенди. Ызыбызгъа кёчюп келгенден сора Нальчик шахарда институтну тауусуп, устаз болуп ишлеп башлайды. Халкъ айтыула, нарт сёзле, джомакъла, джырла, миллетибизни фольклорун джыйып джарашдыргъанды. Сабийле бек сюедиле. Ма именно бу Хубийланы Магометге да, Османны немелерине джетсек да, бек сюйюп окъуйдула бу уллу классла. Аны назмусун окъусала, багъа да бере биледиле, айтханын ангылай да биледиле. Былай, орусча айтсам, доступно ангылатады джазгъан затларында. Хубийланы Магомет институтда ишлеген заманда илму ишле бла да кёп кюрешгенди. Россияны уллу литература журналларында, «Дон», «Дружба народов», дагъыда башхалада басмаланнганды. Магометни ашхы ишлери ючюн къралыбыз талай тюрлю медалла бла саугъалагъанды. Бюгюнлюкде Магомет Ахъяевични китаплары, илму ишлери бла студентле билимлерин ёсдюредиле. Бизни белгили уланыбыз Хубийланы Магометни аты жаш адамланы жюреклеринде ёмюрлеге жашарыкъды. Чотчаланы Ахмат, Аракелян Михак, «Жангылыкъла». Зеленчук районда къой къыркъыудан конкурс болду. Ол юйдегини жылына аталып ётген эди. Ол конкурсда Халкечланы Зумрат да болгъанды. Бизни республикада жерчиликге, малчылыкъгъа уллу эс бёлюнеди. Ол затха шагъатлыкъды кёп болмай Зеленчук районда ётген къой къыркъыудан эришиулени бардырылгъаны да. Къарачай-Черкес Республиканы эл мюлк министри Боташланы Азрет-Алийни жашы Анзор быллай ишлеге тыйыншлы эс бёлгенлей турлугъун айтды. Тиширыула жюн ишни этедиле. Аны тышында да уа бизни республикабызда жюн бла хайырланыргъа уллу предприятие болгъаныны юсюнден айтды. Бизни къарачай къойларыбыз ол затха жюнлери бек келишеди. Грубошёрстныйди. А грубошёрстныйден сора да акъ къойларыбыз барды. Ол уже полутонкорунныйге относиться этедиле. Этген, конечно, болгъан жюнюбюзню да биз аллай затлагъа этип сатып бараллыкъ тюлбюз. Бизге акъ къойланы, къуру къарачай къойладан сора да акъ къойларыбыз кёп болургъа керекди. Акъ къойланы жюнлерин реализовать этген да тынчды. Къой къыркъыудан конкурсха къошулургъа, кеслерини кючлерин, къарыуларын сынаргъа республиканы эллеринден малчылыкъ бла кюрешген адамла келген эдиле. Ала женгил да, ариу да, къойгъа хата салмагъанлай къыркъыргъа да керек эдиле. Травма да салмагъанлай ариу да къыркъыргъа керекди, руно да цельный болургъа керекди, хар зат да ариу болургъа керекди. Аны бла соревнование, аны бла баллары, аны бла оцениваться этеди соревнование конкурсунда. Къарачай-Черкес Республиканы эл мюлк министри Анзор къарачай тукъумлу къойну адамны саулугъуна заранын болмагъанын, бизни ата-бабаларыбыз ёмюрлени теренинден бери къой эт да ашап, шорпасын да ичип, ишлеген да этип, кёп да жашап тургъанларын айтды. Бу конкурс бизге уллу магъанасы барды. Бизде къачан да къойларыбыз болуп туралла, атыбыз болуп туралла, ата бла бабабыз атла бла къойларыбызны кютюп тургъанла. Бусагъатда чыкъгъанды жангы мода, эт ашаргъа болмайды, аз ашаргъа керек деп. Мен эсимдеди, мени къарт аталарым, къарт аналарым бир кюнню да сагъыш этмей эди этни ашаргъа аз керекди деп. Ашагъан да эте эдиле, ишлеген да эте эдиле. Бюгюн кюнде биз да алагъа къарап, аладан юлгю алыргъа керекбиз. Кёп ашаргъа демейме, кёп ашап, кёп ишлерге керекди. Къойну жюнюн бизни миллетибиз хайырландыра биледи. Андан тюрлю-тюрлю кийимле да этедиле. Барыбыз да билгенден, жюнден этилген кийимле деменгили болгъандыла. Бусагъатда да таулу къызла, аммала жюн иш бла кюрешгенлей турадыла. Эртдеден да бизни миллетибиз жерчилик, малчылыкъ бла кюреше келгенди. Къуру къойну жюнюнден ала кёп тюрлю зат этгендиле. Кийимле, кийизле, кюйюзле, ма быллай жамчыла. Жамчы суудан эмда кюнден хар къуру да таулу эр кишини сакълагъанды. Бюгюнлюкде да ата-бабаларыны ызы бла барып, бизни халкъыбыз ол ишни тохтаусуз бардырады. Бу конкурс ариу байрам халда ётдю. Атла бла байламлы да эришиуле болдула. Ахырында алчыла белгили болдула. Алагъа саугъала бла грамотала бердиле. Къой ёсген жерде къой да къыркъылыргъа керекди. Ол себепден быллай эришиуле болуп келгендиле, болуп да турлукъдула. Халкечлени Зумрат, Бостанланы Али, Зеленчук районундан жангылыкъла. Багъалы жамагъат, биз муну бла жангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республикада хауаны иссилиги тёбен тюшюп, салкъыннга бурулгъанды. Орта тергеу бла бютеуда республикада бюгюн кюндюз 18-20 градус жылыу барды. Кечеге ол андан тёбен тюшюп, 10-12 градусха дери жетерикди. Тау районлада сууукъ кюнле ызына къайтхандыла дерге боллукъду. Кюнле булутлу болуп, жауумсурай турлукъдула. Кюндюз 14-16 градус жылы болса да, кечеси 6-7 градусха дери тюшюп, сууукъсуратырыкъды. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде орналгъан элледе кюн булутлуду. Къысха жауумчукъла боллукъдула. Кюндюз 18-20 градус жылы, кече да 10-12 градус болуп, салкъын басарыкъды. Ыйыкъны аягъында уа хауа тюрленип, жауумла болгъаны себепли, МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.